Nod prosiect cronfa ddysgu undebau Unsain Cymru yw cynyddu sgiliau, hyder, lles a chyflogadwyedd y gweithlu gwasanaethau cyhoeddus ledled Cymru. Pan darodd y pandemig, roedd staff rheng flaen yn y sector cyhoeddus dan bwysau enfawr. Gwelwyd cynnydd enfawr yn y galw am rai gwasanaethau. Bu'n rhaid i weithwyr y geg a gofal cymdeithasol, staff cymorth ysgolion, swyddogion cymorth cymunedol yr heddlu a gweithwyr allweddol eraill ddysgu ffyrdd newydd o wneud eu gwaith yn ddiogel. Roedd Unsain eisiau gwneud popeth o fewn ei gallu i helpu. Felly, aeth ati i addasu ddarpariaeth cartrefi Cymru i helpu'r sector cyhoeddus i ddelio â'r pwysau cynyddol hwn. Gweithiodd yn galed i gyflwyno sesiynau dysgu o bell a hynny i gylch llawer ehangach o bobl. Roedd symud i ddysgu'r rhithwyr yn heriol i ddechrau, ond wrth weithio'n agos a thiwtoriaid, roedd y broses yn weddol ddi-drafferth. Ers mis Mawrth 2020, mae prosiect cronfa ddysgu undebau Unsain wedi cefnogi dros 2,500 o weithwyr rheng flaen drwy amrywiaeth o gyfleoedd dysgu, megis gweminarau dan arweiniad arbenigwyr, e-ddysgu a grantiau. Wrth edrych tua'r dyfodol, mae'r prosiect yn gobeithio helpu gweithwyr, undebau llafur a chyflogwyr i ddod allan yn ddiogel o'r pandemig. Mae hynny'n cynnwys paratoi dysgwyr i ddychwelyd i'r ystafell ddosbarth ac ymdopi â ffyrdd newydd o weithio a'i helpu i barhau i newid eu straeon.